Rimchaksoa mo sakantikon changsataie gitalgipa video-ni bakna, dagimna da·alba na·simangna anga loan-ni gimin anga skiatna gita am·taienga. Dagimna na·simang thumbnail-o niken na·simang ma·sienggenok mo. Jerangan na·song iano emergency loan-ko ra·na gita am·engachim ba na·simang gapatna gita changjaengachim uarangnasa ong·gen mo. Dagimna na·song dingtang dingtang application-rangniko haida ra·engnaba donga. Indiba anga application ge·sanikosan na·songna da·alde mesokatna gita am·enga mo. Jean ian application-ni bimingara ong·jok KreditBee ong·a mo, KreditBee. Dagimna na·song iako Play Store-rango available-an man·aia mo. Indiba Play Store-o available man·genchim ong·oba na·song ua link-o step jagenchim ong·ode, ua angni link on·atgipa step jagenchim ong·ode, gipin gipin ua application-rangkosa man·aigene. Dagimna na·songna anga link-ko description-o on·atjok, na·song re·angemingna iako download ka·eming na·song ra·na gita man·gen. Dakeming iano mai dakgiparangko gapatna gita nangachim aro na·song permanent address-rangko gapatna gita mitamde changjaengana aro mitam aro ong·jok na·songni ia monthly salary-rangkoba na·song gapatna changjaengana mo. Aro na·song nominee-ko mo, nominee-ko mai dake on·na gita nangachim aro mai dake phone number aro ripengskani bimingrangko, mobile number-rangko gapatna gita nangachim. Ia gimikko na·simangna anga angni personally mo, nege loan-niko anga na·songna mesokatna gita am·engane. Mai dake na·song gapatna gita nanga, aro PAN card-rangko, aro mai dakgipao Aadhaar card-oma, PAN card-oma na·song verify ka·na gita nangachim, ia gimikko na·songna mesokatgen. Jerangan na·simang ra·na gita skengachim, iako ra·na gita man·gen. Indiba, na·simang iano loan-ko amount dal·emingna na·simang direct-e ra·na gita man·jawane. Uan na·simangna ka·sinsinsa na·song ra·ani ja·mano jen somoio repayment ka·achim, ua repayment ka·jokonosa na·songna amount-kode bari rikrike, bari rikrike on·gen mo. Dagimna direct-e na·song iano 50,000-na, 1 lakh-na, 1,50,000-na ian dakene na·song man·jawa. Uni gimin na·song komigipa amount-onisa ra·na gita man·gen. Maina iade branch-oniko ge·sa an·chingni bank-oniko fraction ka·e an·chingna kangalrangna dakchaka gita emergency-o loan-ko ra·na on·gipa ong·a mo. Uni gimin iako skanggipa na·songna anga aganatna gita sikenga. Jerangan na·song iako apply ka·na gita sikengachim, aro jerangan na·song iako ra·na gita sikengachim, na·song saksa sakgipinko ba angchi na·song apply ka·atna gita man·jawane. Aro saksa sakgipinna apply ka·e on·na man·jawa. Aro angchiba na·simang mitamde apply ka·e on·atchina agana mo. Indiba iako apply ka·e on·na gita na·songna man·jawane. Mainanoba na·songna iano online-o na·song an·tangni mikkangko ba an·tangni bimangko na·song upload ka·na gita nanggen mo. Selfie upload ka·na gita nanggen. Uni gimin selfie upload ka·na nanggipakode je application-ba ong·bo, je dakgipa website loan-ba ong·bo, ba je dakgipaba ong·china mo. Indakemina sakgipin iakode dake on·na gita ba ra·e on·na gita man·ja mo. Uni gimin an·tangan an·tang ra·na gita nangaigen. An·tangan iakode credit create ka·na gita nangaigen mo. Uni gimin saksa sakgipin iakode ra·e on·na gita man·jawa. Maina nang·ni photo-kosa, nang·ni selfie-kosa, na·a an·tangni mikkangkosa bisongna mesokatna nangengajokona mo. Uni gimin saksa sakgipinde iakode ra·e on·na gita man·jawa, chel·a biapo dongede mo. An·tangan ra·na gita nanggen. Uni gimin na·song iako ra·na sikenchim ong·ode, na·songna anga description-o anga link-ko on·ata, na·song ua link-ko step-eming na·song ra·na gita man·gen. Iano amount-de na·simangna haida Aadhaar card-ni value-ni kri na·song on·naba donga. Sanabade 5000 on·gen, sanabade 3000, sanabade 1500 dake, sanabade haida 12,000-ba on·naba donga mo. Ian dakemin na·song iako ra·na gita man·gen. Dakemin na·songni Aadhaar card-ko bisong value ra·gen mo, value-kosa bisong hisapgen. Uni gimin na·songni Aadhaar card-ni value-ni kri na·song ia amount-rangkode man·gen mo. Dakemingna jen somoi na·a iako ra·achim, da·al ra·genchim ong·ode na·a da·alba gamatna gita man·aigen, ba da·al ra·genchim ong·ode na·a knaloniba gamatna gita man·aigen, iako gamna gita maming problem dongja, aro na·songni ia application-o na·song iako repayment ka·na gita man·gen, na·song bank-chi re·ange iako gamna gita nangjawa mo. An·tangan an·tang an·tangni phone-on application-o gamatna gita man·aigen mo. Uni gimin neng·nikani dongja iako repayment ka·na gita, na·song an·tangan repayment ka·na man·aigen, na·songni phone-tangon mo. Uni gimin ia application-ko jakkalna sikenchim ong·ode, na·song download ka·na gita man·gen. Jerangan ra·na gita sikengachim, jerangan emergency-o na·simang jakkalna gita iako nangnikachim mo. Anga da·aloba iakon jakkalenga, anga 35,000 batplerang anga jakkalengjok mo. Uni gimin na·simangba iako ra·na gita man·gen. Jerangan na·song iano gisik nangachim ba ra·na gita sikengachim, na·song ra·ani ja·mano na·simang amount bariako na·simang ra·na sikenchim ong·ode, na·song da·alni gita ra·eba knalni gita repayment ka·e aro amount dal·ako na·simang ra·na gita man·gen. Maina iano CIBIL score aro dingtang dingtang iano na·a refer ka·ani ba dingtang dingtang iano nang·ni maiba profit-rang, benefits-rang donga mo. Aro na·simang iano self employment ong·gijaba na·song professional chanchipe na·simang business-naba dakna man·gen. Aro jerangan na·simang salary dongachim, ua salary-rangba na·simang ra·na gita man·gen. Daigimin na·song business-na na·simang ra·genchim ong·ode, na·song iano 5 lakh-na man·gen mo. 5 lakh man·gen, degimna 5 lakh-ko ra·na sikgenchim ong·ode, na·simang iano quotation tarina gita nanggen. Quotation tariengon na·simang nang·ni dokanni galamal dal·gipa ba indake dingtang dingtang palgipa bosturangni quotation-ko na·simang tarina gita nanggen. Iano chong·motan bill jeko agangenchim ong·ode, na·simangni voucher mo, voucher-ko na·simang tarie ra·na gita nanggen. Unode na·simang ia business-na apply ka·ode, na·simang 5 lakh-ko man·gen ne. Daigimin salary-na na·simang ra·genchim ong·ode, salary na·simangni account-o napgenchim ong·ode, na·simangni salary-ni proof-rangko 6 month-niko na·simang iano PDF upload ka·na gita nanggen. Iano account statement dakemingna ne. Iako photo name ka·eming na·simang PDF tarie na·song upload ka·na gita nanggen. Unode na·simang ia salary-ni loan amount-koba na·simang 5 lakh man·gen mo. Daigimin na·simang ra·na gita man·gen. Daigimin an·ching maidake gapatna gita nangachim aro maidake an·ching iako gapatgen aro badiao an·chingara amount-rangko on·na gita nanga, maidake an·ching monthly salary-rangko on·na gita nanga, an·ching nirangna mo. Ian mingsa na·simangna aganatenga, ia angni da·alo mesokatna am·enggipade, na·simang self employment, jeko agangenchimode farmer-ni manderangna mo, professional, na·simangni personal loan, uanasa ong·gen ne. Degimna salary ong·jawa aro business ong·jawa, ia angni da·o mesokatna am·enggipade, na·simang jerangan na·song personal ra·na gita sikengachim, ba na·simang jerangan self employment dakna gita sikengachim, chongipa business-rangko na·simang ka·na gita, ba na·simang emergency ong·engachim, uandakgiparangnasa anga da·alo mesokatgen ne, ia gapatanikode. Unigimin na·simang business-na aro salary-na ra·genchim ong·ode, na·simang KYC verification ka·engon, na·simang loan amount jeko agangenchimode monthly salary-rangkoba na·simang bate gapatna gita nanggen, na·simangni Aadhaar card, PAN card-ko gapatani ja·manba, aro na·simang quotation-rangko na·simang upload ka·na, aro na·songni account statement-ko upload ka·na nanggen mo. Unigimin iade na·simangna da·alo mesokatna am·gipade personal loan-sa ong·gen ne. Aro na·simang self employment-sa ong·gen. Aro jeko agangenchimode farmer mo, game ge·e cha·gipa, jeko agangenchimode chongipa emergency-rangko dakchakaniko man·na gitasa na·simangni iako mesokatenga aro amount-rangko na·simang dal·e man·jawa da·alo angni mesokatna am·enggipa iako gapatgenchim ong·ode ne. Sakantikon mitela, an·ching joljol screen record-ona re·bana, screen record-o nirangna maidake gapatna nanga, aro na·simang iako niengon screen record-ko na·simang full screen on·e nibo, ong·jaode na·songni phone-o pengchenge nikgen ne. Hai joljol an·ching screen record-ona re·bana, an·ching maidake gapatna nanga, maidake fill up ka·na gita nangachim an·ching niangskana mo. Dagimna skanggipa na·song iano nikenga, na·song chengna gita sikenga mo. Dagimna mitamkode anga donuatenga ne. Dagiming na·song iano skanggipao nikenga, na·songni iano professional-gipa donga mo. Ia professional donga mo. Ia professional details-gipao na·song maike gapatna gita nanggenna. Na·song iano na·songni date of birth-ko gapatna nanggen, aro gender me·asama me·chikma na·song select ka·bo. Uni ja·mano na·songni PAN card number-ko gapatna nanggen ne. Degimina angade na·songna iano gapatgiminkosa mesokatenga, na·song uchi a·bachenge open ka·o na·song ia option-rangko na·song nikgen ne. Degiming uni ja·mano da·ode ka·mao na·song nikenga iano, iano donga mo. Ian, sorry, sengbo. Iano nikenga. Ia mo, da·ode iano employment details-gipa donga ne, employment details-gipa donga. Iako na·song skanggipao na·song iano ia employment type-gipako self employed-gipako donbo ne. Self employed ingipako donbo, mitamde iano na·song gipin gipinrangko gapateba man·jaenga. Aro uni ja·mano iano monthly salary-gipako nikenga mo. Monthly salary-o mitamde bang·e gapatna joton ka·enga mo. Mitamde 50,000-na, 1 lakh-rangna, indegerang gapatenga mo. Maximum bisong on·a iano 25,000-na agre on·ja ne. Unigimin na·song iano 25,000 mangmangkosan gapatna nangaigen ne. Na·song iano 30,000-koba gapatna nangjawa, 50-koba, 40-koba gapatna nangjawa. Iano na·song 25,000 mangmangko gapataibo. Una agrede bate gapatnabe aro komiba gapatnabe ne. Iano employment details-gipao. Dagimna iano employment type-gipao, iano self employed-gipako gapatbo. Uni ja·mano da·ode ka·machina scroll down ka·angna an·ching. Da·ode KYC-gipa mo. Ia KYC-gipako nikenga. Ia KYC na·song maiko gapatna nanggenna, na·songni Aadhaar card-ko gapatna nanggen ne, Aadhaar number-ko gapatbo, aro iano KYC document-bao redacted-gipao donga mo, Aadhaar-gipako on·bo ne, iano ne, Aadhaar-ko on·na gita nanggen. Uni ja·mano da·ode ka·maona scroll down ka·na gimna, iano nikenga na·song. Anga da·o sale mesokatna. Degiming iano address-gipako nikenga mo. Anga iarangko donuatenga ne. iano address-gipako nikenga. Ia address-gipao communication address-gipa dongamo. Ia communication address-gipaode na·song maiko on·na gita nanggenna. Na·song iano CO-gipao na·songni pagipani bimingko gapatna nanggen. Uni ja·manode Sangma Marak aro title-koba sebone. Uni ja·mano na·song iano na·songni song, nang·ni household number-ko gapatbone. Household number-de, sorry, an·chingni ID card-o dongane, an·chingni ID card-o ge·sa paksachipak donga. Iano nang·ni household number-ara baitachim, 50ma, 90ma, 100ma, 20ma, 30ma, na·song iano gapatbo. Iano household number-ko gapatemingna koma on·bo. Uni ja·mano na·songni songko gapatbo. Uni ja·mano badia bajarchim ia bajarkoba gapatbo. Aro na·songni block-ara badia man·achim ia block-ko gapatbo, koma koma on·e gapatbone. Iano household number-ko gapatani ja·man songko gapatbo, uni ja·mano koma on·taibo, uni ja·mano na·songni bajar cha·batgipa sepangbatgipa bajarko gapatbo, uni ja·mano koma on·bo, uni ja·mano badia block-chim ia block-koba na·song gapatbo, bimingko, uni ja·mano koma on·bo, uni ja·manode South Garo Hills-ma, West Garo Hills-ma, na·song iano sebo, uni ja·manode ka·mao aro setaibo joljolan na·simang iano songni bimingko gapattaibo. Uni ja·manode koma on·bo Meghalaya, uni ja·mano India aro ini ja·manode na·song West Garo Hills-ma, ma South Garo Hills-ma iako on·emna Meghalaya on·eming pin number-ko gapatjolbone. Na·songni pin code number-ko gapatjolbo. Na·song baita 79005-ma, 001-ma, 00-ma, na·song iano pin code-ko gapatbo. Uni ja·mano na·song iano niktaigen, iano permanent address-gipako nikenga ne. Permanent address-gipaba na·song apsan daken jekon na·song iano communication address-gipako on·achim, apsan dake na·song iano gapattaibone. Da·ode ma·signokbamo. Da·ode ka·mao iano donga. Ia ka·mao reference contact-gipa donga ne. Ia reference contact-gipao maiko gapatna nanggenna. Iano reference contact-ko na·song na·songni biming, ma·gipani bimingko gapatbo iano. Nang·ni ma·gipani bimingko jean Aadhaar card, jeni Aadhaar card-chi na·song iano apply ka·engachim. Na·song iano reference contact-gipaode nang·ni ma·gipani bimingko gapatbo. Nang·ni ma·gipani biming title gimikko gapatani ja·man iano bini mobile number-ko on·bone. Bini mobile number-ko on·bo. Uni ja·mano ge·sa aro iano dongtaia iano nang·ni ripengni bimingko sebo, ne, saksa nang·ni ripengko on·bo. Iano nang·ni ripengko, nang·ni ripengni bimingkoba apsan daken title gimikkon sebo, Marak Ma·chong gimikkon. Uni ja·mano bini mobile number-ko iano ge·sa on·taibone. Ia nang·ni ripengni number-kosa on·bojokne inodine. Degimna na·a nang·ni maibako mobile number-kode on·nabejokede, alter contact number-kode, degimna uade already ong·aigen. Unigimin mobile number ge·gnian dingtang dingtang ong·na nanggen ne. Ian dake na·song gapatna gita nanggen. Iako gapatjokonode na·song eligible ong·aigen, na·song dikdiksa sengna nanggen. Uni ja·mano eligible ong·ani ja·mande na·song iano loan ra·na gita apply ka·na na·songno on·aigenok ne. Ian dake gapatbo, ka·sinsin name dake nie gapatbo, unosa na·simang ma·sigen ne.